To talk a lot about the past. Everybody knows the story of Morocco in Africa Cup. Every Africa Cup is difficult for us. We try every Africa Cup to come to win this trophy, and it's a dream for the country. But past is the past. You have a new team, new spirit. We adapt good for me in this tournament. We passed the first in the group stage, and now we have a good team, very good team. Is not easy for to pass in the quarter final, but is this road, and we try to do your best for إن شاء الله we do best result for we go to win in this tournament, to win this tournament. It's only that. It's only about that. It's only about the spirit. It's only you need to see the future and hope. That is important now. What is past before, I don't care. Voilà, deuxième question derrière. Vincent Martinet pour Canal+. Coach, comment on aborde un huitième de finale aussi favorable, on va dire entre guillemets, quand on est demi-finaliste du dernier mondial face à une équipe absente de la dernière CAN, mais qui paradoxalement est la dernière équipe qui vous a battu? Et personnellement, qu'est-ce que ça vous fait de revenir sur le banc? Est-ce que vous avez encore plus faim? Bah, tout d'abord, on a beaucoup de respect pour l'Afrique du Sud, puisque comme vous l'avez signalé, c'est la dernière équipe qui nous a battus après le mondial, et la première et la seule. Maintenant, voilà, on ne se dit pas qu'on est dans une position favorable, au contraire, on a vu les matchs précédents, il y a des surprises, il y a des équipes qui confirment, d'autres qui ne confirment pas. Nous, on est dans l'humilité, comme je l'ai dit depuis un an. On vient avec cette compétition avec beaucoup d'humilité, on respecte toutes les équipes, notamment l'Afrique du Sud. On sait que c'est l'équipe qui va nous poser des problèmes. Mais en même temps, on vient aussi avec notre confiance, comme vous l'avez dit. On est demi-finaliste de la Coupe du Monde. On a fini premier de notre groupe, on a fait deux victoires, un nul. Il y a beaucoup de gens qui, après le match du Congo, ont douté de nous, se sont posé des questions. Mais heureusement, le football est bien fait. Le Congo a montré que c'était une équipe qui elle aussi envisageait de gagner la CAN et qu'en fait ce résultat, ben, nous mettait plus en valeur qu'autre chose. Et peut-être que ça va faire relativiser un peu les commentaires d'avant-match. Mais la réalité, c'est le terrain. Tout ce qui est passé maintenant est passé. C'est les matchs à élimination directe. Bien sûr qu'on a perdu contre l'Afrique du Sud. C'est bien, comme ça nous fait une piqûre de rappel. Même si c'était un autre contexte, une autre équipe, ça n'avait rien à voir avec aujourd'hui. On jouait pratiquement un match amical au mois de juin. Il n'y avait pas tout notre milieu de terrain, on a essayé Ziyech au milieu, il n'y avait pas notre gardien de but, on avait des ailiers qui ne sont pas là aujourd'hui. Autre contexte, autre match. Ça ne veut pas dire que ce match, ils n'ont pas gagné, mais ça veut dire quand même qu'ils vont avoir affaire à une autre équipe aussi demain, qui n'est pas celle qu'ils ont battue. Pas une question devant? Oui. Bonjour coach, Mehdi Fodi, beIN Sports. Alors la question qui s'impose, c'est concernant le cas Hakim Ziyech. On a vu qu'il a retouché un petit peu au ballon hier soir. La blessure au niveau de la cheville, c'est toujours assez problématique. Est-ce que Ziyech est apte à jouer demain ou est-ce que vous préférez ne pas prendre le risque de l'aligner dans le 11 de départ? Et puis, quelle est la gravité de la blessure de Sofiane Boufal? Est-ce qu'il faut s'inquiéter ou est-ce qu'il est déjà annoncé forfait? On va commencer par Sofiane. Oui, il a annoncé forfait. Je pense que sa CAN, elle est terminée. Donc on a perdu un joueur important. Ça arrive à l'entraînement, comme ça pouvait arriver en match. Voilà. C'est une blessure musculaire qui va l'empêcher de terminer le tournoi. À part miracle, on verra. Mais aujourd'hui, c'est très compliqué pour Sofiane. Concernant Hakim, pareil, il a eu la cheville contre la Zambie. On va faire le maximum pour qu'il soit sur le terrain. S'il faut prendre un risque, on le prendra. Parce que on a l'humilité de penser qu'on veut nos meilleurs joueurs sur le terrain et qu'on ne sait pas ce qui peut se passer. Et je pense que ce serait manquer de respect à l'Afrique du Sud et au football que de dire qu'on peut se passer de Hakim Ziyech et d'envisager un quart de finale. Donc on est avec le staff médical, avec Hakim, on bosse toutes les heures, toutes les minutes pour le mettre à disposition de l'équipe pour demain. Donc la décision, elle sera prise à la dernière minute ou même à la dernière seconde demain avant le match. Mais s'il peut jouer, on fera tout pour qu'il débute le match. Madame en face, allez-y. Bonjour coach, Bonjour. Iman Bouli Idrissi, chaîne FM. عندي deux questions صراحه. الاولى، بغيت نعرفوا اكثر الاخبار على يعني الحالة الصحية ديال المزراوي، لانه شاهدناه في اخر يعني التحضيرات دخل مع المجموعه. La question الثانية هي شاهدنا جميعا المقابلة ديال المنتخب المصري، للاسف يعني disqualifié، فواش هادشي ما غيجيش يخلق يعني واحد الضغط عليكم نتوما اكثر، surtout ان العالم العربي ولا اكثر العالم العربي كيتسنى يعني الانجاز اللي تحقق يعني في قطر، واش غادي يتعاود ان شاء الله؟ شكرا. Voilà, Mazraoui, الحمد لله، مرة مرة بحال اللي كنقول لكم، on est sur de la planification, on essaye d'être le plus logique possible. Donc, il y a beaucoup, beaucoup de gens qui avaient critiqué notre choix de ramener Noussair, mais aujourd'hui, voilà, il est opérationnel. Donc, le plan qu'on avait mis en place à penser qu'on pouvait passer le premier tour بلا Noussair, eh ben, الحمد لله، Noussair, il s'est entraîné normalement, il est apte. Après, est-ce que غيبدا واش ما غاديش يبدا؟ Ce sera le choix ديالي. Mais déjà, je voudrais remercier الدراري اللي كيديروا الخدمه. عندنا محمد اللي les deux premiers matchs, il a été fantastique. عطية الله الماتش الاخر. Donc voilà, on a le choix. Mais ce qui est important, c'est de savoir, c'est que Noussair, ça y est, il est opérationnel. Donc tout ce qu'on avait prévu مع ال médecin ديالنا ومع ال staff médical ومع ال staff technique، وصلنا على اللي بغينا. Donc on est très heureux. Après, على la question ديال مصر، تقصات ولا ما تقصات، allez، باللغة ديالي ما نعرف نقدر نقول كذا بحال ما غاديش نقول Une question. العربية ديالي ما تزلقش تقولوا، mais c'est pas quelque chose qui m'intéresse. اي واحد عنده le chemin ديالو. Bien sûr, on était déçus pour eux parce que كيبقاو خوتنا، mais on était aussi contents pour le Congo. Moi, je regarde le Maroc. ما عندناش ديك ال drapeau غنقولوا حنا لاعبين على العرب ولا على حنا لاعبين على المغرب. بحال ديما اللي كنقول، on est dans une compétition africaine. وقلتها قبل، justement, par rapport à la suspension, je veux pas qu'il y ait de clivage encore des équipes maghrébines, arabes ولا. La réalité اللي كاينه, c'est que bien sûr que c'est compliqué pour les équipes d'Afrique du Nord. Et quand je l'ai dit قبل la Coupe d'Afrique, on me disait لا كيتحبع كيقول favori. La réalité, elle est que toutes les équipes d'Afrique du Nord, à part nous, la Mauritanie, qui sommes encore en vie, sont éliminées. Et très tôt dans la compétition. Ça veut dire que pour le moment, ce qu'on fait, c'est bien. Mais ce qu'on veut, c'est faire mieux et pas se cacher. Ce ne sera pas une excuse. Maintenant, nous, on est dans notre mission. كنقول لكم depuis le début, on est en mission, on est concentré sur notre mission et que sur nous. Voilà. Oui, posez votre question. السلام عليكم، عادل الرحموني، اذاعة مدينة FM، موقع ماتش بريس. وليد، سؤال مباشر. التصريحات ديالك السابقة في المؤتمرات الصحفية هنا، كنت صرحتي على ان غادي تشوفوا واحد l'équipe اخرى في الدور ديال الاقصاء المباشر، surtout انه دور المجموعات كاينه حسابات باش نجمعوا النقاط. Mais pour le moment يعاب على وليد الركراكي انه في les matchs كيحترم المنتخبات بزاف اللي ممكن كيبان مع مرور الوقت بانها في المتناول. واش غنشوفوا وليد الركراكي بطريقة هجومية اكثر، بشجاعه، ضد المنتخب الجنوب الافريقي اللي غادي تكون مباراة قويه؟ بالنسبة للسي الشيبي، انتم كلاعبين كاينه الخطة اللي كتعطاكم في مستودع الملابس قبل بداية المباراه. بيناتكم كلاعبين كاينه اضافات كتقولوها بعضياتكم. بالنسبة لكم المباراة ديال جنوب افريقيا واللي كان انتصر عليكم رغم انه كان المنتخب مؤهل، يعني ما نقدروش المباراة تشكيليه، واش كتشوفوا بان اللاعبين بيناتكم قادرين على تجاوز المنتخب جنوب افريقيا؟ حنا ضروري خاصنا مدرب هو اللي كيعرف المجموعة ككل. حنا اللاعبين بيناتنا كيف قلت لك كنطبقوا التعليمات ديالو، وما كاينش كيف قلتي ماتش ساهل وماتش ماشي ساهل. حنا كندخلوا اول حاجة عايزين نحققوا واحد النتيجة ايجابيه، داكشي اللي غندخلوا غدا ان شاء الله، كنتمناو الله التوفيق. Question. Donc, voilà la question. Votre visage. لا، ال visage ديال المغرب هو هذا. انا ما كنفهمش، 7 points sur 9, 2 victoires, un match nul, 5 buts marqués, 1 encaissé. Match nul contre le Congo à 14h, le Congo qui élimine l'Égypte. Moi, je suis très satisfait. ديما كنقولها, il faut toujours avoir cette humilité de respecter l'adversaire. On se crée des occasions, puisque on a beaucoup insisté sur le fait qu'on a loupé beaucoup d'occasions. Donc, on a des occasions. كنربحو الماتشات, je pense qu'on est sur la bonne voie. Après, changer quoi? Bien sûr qu'il y a toujours des choses à améliorer. Chaque équipe voudrait gagner 3-0, 4-0, avoir un football champagne. Mais تيق فيا, مع الصهد, مع l'humidité, surtout sans Pedro, comme par hasard, الفراقي اللي جاو ترينو هنا شكاو على l'humidité. Donc, نتوما, les journalistes, il faut aussi un peu faire votre travail, justement, justifier que le Maroc, face à cette humidité, face à هادشي, داروا quand même une bonne campagne et valoriser اللعابة ديالنا على الخدمة اللي داروا. Mais pourquoi changer? On est bien, on gagne des matchs. Bien sûr, on va évoluer peut-être physiquement, on fait l'adaptation, mais il faut être plus efficace devant le but. On a encore des axes de travail pour le futur et pour cette compétition. Mais أنا بالنسبة لي, je suis très très satisfait de ce كيديروا اللعابة. Bien sûr qu'il y a encore beaucoup de travail. Les critiques, elles sont aussi justifiées par moment. On les accepte, mais de là à changer beaucoup de choses, non, je pense pas.